Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv mus tshawb fawb tau ib tsab xov xwm rau peb tau paub. Ces qhov xov xwm thiab teeb meem no ces uas nyuam qhuav tshwm sim kiag ob hnub no xwb na. Hais txog ntawm uas ib tug poj niam Hmoob Meskas nws tau hais tias tus phaj ej uas Cas Vaj los yog peb Hmoob hu Ceeb Vaj no, nyob uas teb chaws Fab Kis ntawd. Tus raws li tus poj niam no hais ces uas tus tij laug uas Ceeb Vaj no ces nws uas tau uas haub thiab uas ntxias tus poj niam Hmoob Meskas no nyiaj ntau heev. Tiam sis qhov no mas tsis tau paub tseeb seb uas tus tij laug Cas Vaj no puas tau ua li uas tus pog no hais. Raws li kuv ntsia mas nej paub tias tus tij laug Cas Vaj no nws nyob lub teb chaws vam meej thiab nws uas kuj yog ib tug uas tub ua movie nrov nrov yav tag dhau los. Tus uas tij laug Cas Vaj no ces nws twb ua movie uas nrog Tub Yaj thiab uas Txiab Yaj lawv yav tag dhau los. Ces muaj tej zaj uas nws kuj ua movie tau zoo, ces cov tub ntxhais hluas los lawv kuj nyiam nws ua movie kawg nkaus thiab. Ib ntus no ces nws, raws li kuv ntsia ces nws tsis tshua ua movie lawm, tiam sis mas nws ho hu nkauj, nws ho hu nkauj lub suab los kuj zoo thiab ces nws ua, kuj ua kaw nkauj tej qhov ziag no tsis pom nws ua movie lawm na, tus phaj ej Cas Vaj no. Ces uas tus uas pog Hmoob Meskas no liam hais tias nws uas ntxias tus pog Hmoob Meskas no nyiaj ntau heev no ces uas hnub no nws kuj tau tawm los hais saum uas YouTube no thiab. Ces ib pliag saum no kuv yuav coj nej mus nrog kuv saib zaj video uas tus tij laug Cas Vaj no nws tawm los hais seb puas muaj tseeb li uas tus poj niam Hmoob Meskas no hais tias nws ntxias uas tus poj niam Hmoob Meskas no cov nyiaj na. Es ziag no caw nej npaj siab nrog kuv saib mus seb uas tus tij laug phaj ej uas Cas Vaj no nws los hais li cas rau peb sawv daws tau paub. Hnub no yog hnub vas thib 27 lub 5 hlis ntuj xyoo 2021. Nyob zoo na, hnub no kuv xav los xa xov peb lo lus nyob rau hauv no yom. Ces txias txias no, txias txias siab txias txias sawv daws siab txias txias txhob sib kub kub. Hnov dab tsi yuav tsum hnov sab pob ntseg tso no mam li ua ntseeg mam li txiav txim no. Ces uas hnub no tsis muaj dab tsi no, hnub no qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kuv tuaj hais txog qhov uas nej pom, nag hmo kuv pom los lawv muab xa rau kuv saib na yom. Muaj ib tug poj niam muab kuv cov duab thiab coj mus txiav los coob coob tus hluas nkauj cov duab coj tuaj rhuav kuv na. Ces kuv tuaj hais txog qhov no na. Ces kuv tsis hais ntev, kuv hais qhov tseem ceeb xwb, kuv hais tsuag tsuag xwb, kuv xav hais ntev ntev vim tias kuv tsis muaj dab tsi hais. Ces ua ntej tshaj plaws kuv xav hais rau tus poj niam no no, kuv tsis tau hais koj lub npe tam sim no. Koj cov duab kuv tsis tau tso, koj chaw nyob kuv tsis tau muab, koj nyob qhov twg koj yog leej twg kuv tsis tau qhia na. Kuv tsis tau hais, ib hnub tom ntej yog zoo sij hawm kuv mam li tso. Ces kuv hais rau koj, cov teeb meem no yom, cov teeb meem no no ces yog ntawm koj thiab kuv xwb. Koj thiab kuv xwb no, nej zoo mloog, nej cov uas, nej cov tuaj saib nej zoo mloog na. Cov teeb meem no ces yog nws thiab kuv xwb no. Cov hluas nkauj cov poj niam nws tso hauv tsis muaj dab tsi cuam tshuam li no, tsis muaj hlo li os. Tsis muaj hlo li. Tab sis mas qhov no yog nej yeej paub yom, thaum tib neeg ua no ces yog tias lawv ntxub ntxaug yus, lawv xav rhuav yus no na. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kuv hais rau ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa tias qhov teeb meem no ces yog nws thiab kuv nkaus xwb no. Nws thiab kuv nkaus xwb. Es yog tias nws muaj peev xwm tawm tuaj hais no ces koj tuaj zaum tsawv no hais kuv mam nrog koj hais no, ok. Koj tuaj zaum kuv pom koj lub ntsej muag txhob zais koj tus kheej os. Ces kuv muaj ntau yam nrog koj hais no, kuv muaj ntau yam nrog koj hais li, ntau yam no. Koj lub tswv yim koj txoj kev uas txhua tsav txhua yam koj hais kuv yav tag los, wb hais yav tag los ntawd na. Wb xwb no, tiag tiag qhov teeb meem no yog koj thiab kuv wb xwb na, tsis muaj lwm tus. Koj muab, kuv tsis nkag siab tias koj muab lawv cov duab coj los tso tsi li ntawd na. Ces koj tuaj zaum tsawv no no es txhob zais koj tus kheej os, txhob zais koj tus kheej no, ces kuv tawm los nrog koj hais os. Txhob zais koj tus kheej, zaum tsawv kuv pom koj lub ntsej muag li kuv no no ces kuv tuaj mus nrog koj hais. Txhua tsav txhua yam wb tau tham kuv mam muab tso tawm tag nrho, kuv mam muab nthuav tawm na, kuv mam muab nthuav tawm qhov tseeb rau ntiaj teb paub tias yog vim li cas, yog dab tsi ua cas koj ua no rau kuv no. Txhob txhawj, kuv muaj zoo tswv yim rau koj. Kuv muaj zoo tswv yim rau koj. Ho yog koj tsis tawm tuaj zaum raws nrog kuv, koj pom kuv nej pom kuv na, yog nws tsis kam tuaj zaum raws no hais ces kuv tsis muaj tsis teb nws. Txhua tsav txhua yam nws thiab kuv tham tseg los kuv tsis hais tawm kav liam kuv yuav ntawd xwb no. Ces kom nej cov kwv tij neej tsa sab nraud, nej mus hais nws na, kuv yeej muaj nws duab, kuv yeej paub nws nyob qhov twg chaw nyob kuv muaj tag li. Nej mus hais rau nws hais tias kom nws tuaj zaum no yom, nws tuaj zaum raws li no na nrog kuv tham. Es yog qhov teeb meem no ces yog nws thiab kuv nkaus xwb na, nws thiab kuv xwb os. Cov duab nws muab tso no na tsis muaj dab tsi cuam tshuam nyob rau hauv na, tsis muaj hlo li os, tsis muaj hlo li no. Tab sis cov ntawd nws muab coj los ntawd, nws muab coj los tham lais rhuav kuv no na. Cov tib neeg lim hiam ces yeej zoo no mas, cov tib neeg lim hiam ces lawv paub tias lawv tsis yeej nej ces lawv nrhiav lwm yam, lawv nrhiav yam ub yam no tuaj mus rhuav yus, cov no cov tib neeg lim hiam xwb. Ho qhov tseeb ces qhov teeb meem ces yog koj thiab kuv xwb no, es kuv cia koj tuaj zaum raws no, kuv mam li hais koj cov lus rov qab rau koj. Txhua yam koj hais kuv dab tsi koj ua dab tsi, kuv mam rov qab hais rau koj, kuv mam rov qab ua rau koj. Kuv muaj zoo tswv yim rau koj no, kuv muaj zoo tswv yim rau koj, txhob txhawj. Tab sis koj yuav tsum tawm tuaj, tawm tuaj zaum raws no hais na, tawm tuaj na. Yog koj tsis tawm tuaj ces kuv tsis nrog koj hais, kuv tsis nrog koj hais. Nej cov saib nej zoo saib na, yog nws tsis tawm tuaj zaum raws no hais ces kuv tsis nrog hais no. Thiab nws tuaj no nws yuav tsum hais txog nws thiab kuv xwb. Cov sab nraud cov duab nws muab tso ntawd nws tsis muaj feem cuam nyob rau hauv hlo no. Nws hais tias kuv dag ntxias tus no tus no tus no, es kom nws hais kom tau cov tib neeg ntawd tawm tuaj mus hais tias kuv dag ntxias leej twg no na. Kuv twv no, kuv twv nej cov tuaj saib thiab kuv twv nws thiab no. Kom nws mus hais cov tib neeg uas nws tias kuv dag tus no dag tus no dag tus no na, kom lawv tawm tuaj zaum raws no hais tias kuv dag leej twg no ces kuv mam nyoo nws thiab kuv mam nyoo nej os. Es kom nws hais kom tau cov tib neeg tias kuv dag na. Lo lus tias dag no mas nej tsum to taub no. Dag no mas yog dag li dag xwb thiaj hais tau li ntawd. Ho lo lus tias pab no mas nws txawv no. Yog li kuv pab koj, koj pab kuv, qhov no mas nws txawv. Qhov no mas tsis yog dag na, ho qhov dag no mas yog yus mus dag nkaus xwb os. Ces kuv xav kom nws tawm tuaj zaum raws thiab nws coj tau nws cov tib neeg nws tias kuv dag pes tsawg leej pes tsawg tus na, tuaj zaum raws no nrog kuv tham nrog peb tham no, saib kuv dag leej twg, kuv tus no dag tus poj niam twg no na. Es nws hais kom tau cov poj niam uas ntawd na, tuaj zaum qhov no, tuaj piav txog tias kuv dag lawv no, tuaj qhia tias kuv dag lawv na. Es nej mus hais kom nws nrhiav tau cov poj niam tuaj zaum ntawd. Es nws tsis txhob muab tus no cov duab txiav coj los lo kuv lo ub txiav ub txiav no coj los, txiav ub txiav no muab sib dhos coj los hais ub hais no tso ub tso no rau hauv xwb, txhob ua no, ua no tsis ncaj ncees. Hais kom tau lawv tawm tuaj tias kuv dag no mas. Yog kuv dag lawv lawm ces lawv yuav tsum tawm tuaj xwb na. Yog kuv dag na, kuv xav pom cov tib neeg tias kuv dag no tuaj zaum raws hais nws tias kuv dag leej twg leej twg, kuv dag li cas li cas no na. Es nej pab hais rau nws thiab kuv hais rau koj thiab, hais lawv tuaj no, hais lawv tuaj zaum nws koj saib kuv dag lawv leej twg no. Ces qhov no ces kuv tso qhov no ces kuv tsis hais lawm vim tias lawv cov no lawv tsis muaj feem cuam tshuam txog koj thiab kuv na. Kuv xav hais txog ntawm koj thiab kuv qhov teeb meem xwb na. Koj thiab kuv qhov teeb meem xwb na, ok. Koj thiab kuv xwb na. Koj thiab kuv qhov teeb meem pib li cas xaus li cas kuv xav hais koj thiab kuv xwb. Kuv xav hais koj thiab kuv nkaus xwb, ok. Kuv hais koj thiab kuv xwb, cov no kuv tsis hais txog, lawv tsis muaj feem cuam nyob rau hauv no. Nej nco ntsoov tias cov poj niam uas nws muab txiav dhos tej ntawd na, cov duab muab txiav tej no txiav sib dhos na, lawv tsis muaj feem cuam nyob rau ntawm nws thiab kuv qhov teeb meem na. Tus poj niam uas tuaj ua cov video cem kuv thiab rhuav kuv na, nws nyob rau Wisconsin no, ok. Nws yog tus poj niam 40 tawm xyoo thiab os, nws kuj tsis hluas thiab no, me nyuam loj tag, me nyuam tiav hluas nkauj tag. Kuv muaj ntau yam kuv yuav tham na, nws yuav tsum tawm tuaj nrog kuv zaum no kuv mam tham, kuv mam li tham txhua tsav txhua yam nws hais rau kuv, thiab nws thiab kuv wb hais tseg, kuv mam tham na. Ces li no xwb na, kuv tsis hais ntau, kuv hais npaum no xwb. Es thaum xaus kiag no ces cov tib neeg uas koj muab duab coj mus tso tso li ntawd na, kuv hais rau nej na, yog tias nej nyob lub teb chaws Amelikas es yog nej mus noog Amelikas txoj cai es lawv muab nej coj los rhuav ntawd, nej muaj cai mus hais, nej muaj cai mus foob nws, mus hais nws ces nej yuav tsis hais na. Nej yuav tsis mus hais nws, nej yuav tsis mus foob nws, yog nej muaj cai os. Es nej tsis tau nws chaw nyob, nej tsis tau nws npe tiag tiag tej, nej noog kuv, kuv mam muab rau nej. Kuv muaj nws chaw nyob, kuv muaj nws npe tiag tiag, kuv muaj nws duab tib si, kuv mam muab rau nej na. Nej mus noog txoj cai tim nej, yog nej muaj cai foob nws na, nej muaj cai no no ces kuv mam muab rau nej, nej mam mus foob no. Cov poj niam uas nyob Amelikas teb nws pheej muab duab coj los tso tso txiav txiav dhos ntawd na, es nws hais nej phem phem, muab kuv lo nej, nej lo kuv li ntawd na yom. Nej mus noog txoj cai no, yog muaj cai ces kuv mam muab duab thiab muab tej ub tej no rau nej. Thiab kuv hais rau koj, qhov teeb meem no yog koj thiab kuv xwb na. Koj thiab kuv xwb na. Cov poj niam koj muab cov duab txiav no na, tsis muaj feem cuam nyob rau hauv na. Es lawv kom koj muab lawv tej ntawd rho tawm no na, tab sis mas niaj hnub no ces kuv xav tias lig rau koj lawm vim tias koj muab nws tso tawm lawm yom. Ces lig rau koj no. Ces kuv tsis paub tias seb nyob Amelikas teb puas muaj txoj cai xwb, yog nyob teb chaws no ces tej zaum lawv ntes tau koj, ces nyob Amelikas teb kuv tsis paub. thiab. Ces li no xwb na, li no xwb. Koj tuaj zaum tsaws li no nrog kuv tham, kuv mam muab koj cov lus thiab kuv cov lus dhau los na coj los piav nthuav rau ntiaj teb paub tias koj thiab kuv hais dab tsi, koj hais dab tsi rau kuv, koj ua dab tsi rau kuv, kuv hais dab tsi rau koj, kuv ua dab tsi rau koj. Tam sim no nws muaj ib co ua dab tsi, lawv hais li cas, nws muaj ib co uas, nws muaj qee yam na yom, nws muaj qee yam uas nws, kuv yuav tsis hais na tam sim no, tos kom nws tuaj kuv mam hais, kuv mam hais. Li no xwb no, es cia koj tuaj tawm hauv huab cua no, tawm ntsej muag li kuv tawm no, kuv mam nrog koj tham no, koj thiab kuv xwb cov teeb meem no tsis ciaj txog lawm. Nej tsis txhob quav ntsej thiab xum cai cov tib neeg uas nws coj los txiav duab dhau ntawd no, cov ntawd tsis muaj feem na, yog nws thiab kuv xwb. Qhov no kuv hais tseeb tshaj, saib nws muaj peev xwm tawm tuaj mus nrog kuv hais li no no, yog nws muaj peev xwm tawm tuaj ces wb yeej muaj lus hais xwb mas, wb yeej muaj lus hais, nws cov lus nws hais rau kuv, kuv hais rau nws, txhua yam nws hais rau kuv yog nws ua rau kuv, wb yeej muaj lus hais xwb mas. Ok, li no xwb no, tsaug ntau, bye bye.